Снято. Я хочу это снять. Приоткройте на меня, смотрите. Пускай снимают. Нам слишком... Камеру постоянно снимает. Стоп. Плохо. Все, в третью, в третью. Стоп. Стоп. Снято. Камера, мотор. Начали. Сарсыарда тоҕус чаас. Күн сыламнаан, сылаас үтүө күн үүммүт. Ол иһин буолуо бүгүҥҥү күн Клавдийга мэнээх күн буолбатах. Үгэс курдук кини бэлэмнэммит сакаасчыктарыгар ыксыыр. Кыратык иһигэр долгуйар, кэлиэхтэрэ кэлимиэхтэрэ диэн, ол эрэн кини бигэ эрэллээх. Киниэхэ бу маннык көрсүһүүлэрэ маннайгы буолбатахтар. Хойутуурбун олох абааһы көрөбүн. Тоҕо пунктуальность диэн баар. Эппит тылгар туруохтааххын. Бэсиигэр манна киэнитэ буолуохтаах. Ну, молодожённорбун кэтэһэ дьон муус хайааһын дьыбыт бүгүн муус хайа диэн олус үчүгэй туох. Озо молодожённорбун манна кэтэһэн бэсиигин 16-тыгар 200 киһилээх свадьба буолуохтаах бу улахан залга. Ону хайаан хайыһын дьыбыт. Бүгүн сценарийбытын иһин токуйдуохтаахпыт. Уон буолар 2 мүнүүтэ хаалла. Төһө пунктуальнайдарын көрүөхпүт. Приветствую. Здорово. Кэлиэхтээх дьонноро эппит бириэмэлэригэр чоп курдук кэллилэр. Бу маннык дьарык кинини буулуон иннинэ бүгүн биһиги кэпсиир геройбут олоҕо атын эйгэлээх этэ. Ол эйгэтэ киинэ буолара. Золотой на! Красавчик! Тохтоон эрэ! Туора балын Москвы, Питере! Дьиэни коннятууппут. Клавдий Афанасьев саха киинэтигэр аҕыйаҕа суох кылаатын уурбута диэтэхпинэ алҕаһаабатым буолуо. Бастаан кини кыралаан тэттик киинэлэргэ уһуллубута. Ол онно бэйэтин дьоҕурун боруобаламмыта көрдөрбүтэ. 2008-тан 2009 сылга дылы үс киинэҕэ уһуллубуппун. Главное уонна ол актер второго плана диэн тема. Ол ол иннинэ ол Федялыын короткометражка киинэйин устаһатыыр быһылаа этибит. Онтукпут ханна эрэ архивка бааллара ол ол короткометражка киинэлэр. Ол хайдах уһуллар диир буоллахха оҕо сылдьан спектакльлэргэ иһин театральный спектакльлэргэ иһин оонньуур этим. Ол уһулла сылдьан манна эмиэ молодежь отдел молодежи да отдел молодежи хатыҥ сибирдэҕин быраҕарын тухары диэн главный ролга Вася Ешковского оонньообут киинэтигэр эмиэ уһуллабын. Бу алырды. Эй, дивалыр, дивалыр. Кэлэрэ бле. Ити кэмҥэ кини камераны сөбүлээн, уһуллар баҕата кэҥээн Хаҥалас телестудияны кытары «Доруобуйа оскуолата» диэн рубрика арыйбыттара. Клавдий үөрэҕинэн медицина хайысхата буолан доруобуйаҕа аналлаах биэриини чэпчэкитик ылыммыта уонна дьон болҕомтотун күүскэ тарпыта. Профилактика үлэлиир дьон авторская передача курдук оҥорбуппут Федор Тарасовтыын. Ону дьон сэргээн көрөр эбит этэ. Онно үчүгэй это профилактика оскуолаҕа сылдьан эрэ оҕолорго профилактика неинфекционных болезней. кэпсиэр этибит. Онно координатор курдук быраастары ыҥытталаан оскуолаҕа лекция ааҕаллар этэ быраастар. Өйдөөн куруук инникигин көрүү истии доҕору Клавдий ырыа айарын бэйэтэ ыллыырын көрөөччүлэр үксүлэрэ билбэттэрэ буолуо. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэбиккэ дылы, кини улахан сыаналарга тахсыталаабыта уонна хас да клипка уһуллубута. Маған қарсаппыта, тыны телірпіте, Көрүстэ қар миигин вокзалга Саңдарда холкутук дьоһуннук Куоратым харыгар мен көрдүм Олоҕум кырдьыгын дьиһин төрүдүм Үксэ эдэр ыччат, үксэ эдэр ыччат буоллаҕына, мин биир хоһоон суруйара буолуом, мин ол Онус кылааска Уулаах ааҥҥа үөрэнэ сылдьан Айна Константиновна диэн кэрэ аҥар тетя үөрэппитэ учуутал, үөрэппитэ гитараҕа оонньуурга. Онно уопсайа 5-6 буолан сылдьыбыппыт гитараҕа үөрэнээһиҥҥэ. Билигин буоллаҕына, а то ол гитараҕа үөрэнэн баран дьэ ырыалдыр буоллахпыт. Аттычы Хаҥалас кэрэтин диэн барбыта. Сиким айбыт эрэ. Это бэйэм айбытым. Хаһан эрэ. 2 тыһыынча сыллаахха дуу, 99 сыллаахха дуу. Кимиэхэ анаабыт Хаҥаласка өксө кыраһыабай баа кыргыттар бааллар дии. Онно кимиэхэ эрэ оннук анаммыта ол. Ол эрэн Клавдийга туох эрэ тиийбэт курдуга. Киинэ эйгэтэ син биир ыҥыра угуйа турара. Ол курдук биир үтүө күн кини улахан киинэ уһуллуутугар кастинг диэн артыыстары талар сирдэригэр куоракка киирбитэ. Таксилыы сылдьан радионан туох истибитим кастинг биллэрэллэр диэн. Синемат-центрга 9 чаастан ассарда 9 чаастан. Ону истэн баран ол буолар күнүгэр тиийдэҕим ровно с немецкой точностью. Тоойдоххо пунктуально оҕуспут. Дьоннор 5 мүнүүтүйэн хойутаатахтарына уже бу киһи ответственная уох диэн выборка киирэҕин иһин оннук. Онно куоракка да? Нато куоракка 9 чааска тиийбитим. Ровно бэлэм олороллор этэ. Бастакыннан тиийэн Иннокентийдаахха кэпсээн звоннуохпут диэннэр звоннаатахтара дии. Дьэ ити курдук Клавдий элбэх сыраны ааһан, соһуччу улахан киинэҕэ уһуллар аакка тиксэр. Бастакы киинэтэ Иннокентий Туйма «Тулаайах» диэн киинэтигэр сүрүн оруолу толорон, көрөөччү күүстээх сыанатын биһирэбилин ылар. Август ый иһигэр ол Тулаайах диэн киинэни биир нэдиэлэ иһигэр устан бүтэрэн ааһаллар. Тоойдоххо эрдэттэн барытын бэлэмнээн-бэлэмнээн баран барыта бэлэм буоллаҕына үчүгэй киинэни биир нэдиэлэ иһигэр устан бүтүөххэ сөп диэн. Вообще биир күнүнэн бүтүрүөххэ сөп киинэни устан. Барыта бэлэм буоллаҕына. Дьэ ол кэннэ Клавдий Афанасьев диэн аат өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биллэн барар. Дьон аймах уулуссаҕа кинини билэр буолар. Утуу-субуу өссө хас да толору метражтаах киинэлэргэ араас биллэр режиссердартан ыҥырыы ылан уһуллан барар. Ол тулаайахха уһулла сылдьан сразу Аркадий Новиков киинэтигэр уһуллабын. Уһуллан бүтээт даҕаны киһи өйбөтөх өттүттэн Кэлин Клавдийы бастакы режиссера Иннокентий Туйма иккистээн ыҥыран «Таптал хаарты» диэн криминальнай жанрдаах хартыынатыгар уһулар. Тулаайах кустаһа диэн эйиэхэ киинэ токуйдуохха наада, тоҕо этахха кассовай хаос актергын диэбитэ. Харизматичная кассовая хаос актердун ол иһин под тебя сценарий суруйан эһиил киинэ устуохпут диэн эппит тыллар турдаа диэн онно устаан истэхпит. Ол үчүгэй киинэ, табыллыбыт киинэ. Дьоннору уулусаҕа көрө-көрө манна били хааттыһыттар игин хааттыһыт дьоннор удача ааллын диэн илиилэрин дорооболоһоллор илиибитин ууммаппыт игин диэн приколлар игин бал кэлэн кууһаллар игин эниин кустахпытына хааттыга үһүйэбит игин диэн короче оннук талисман курдук оҥостон ээспиттэр эти те особенно хаҥас ким бара сылдьыбыттар Иннокентий Барашковтын Туймалын уһуллар олус үчүгэй этэ. Тоҕо кини три кадра делает, три дубля. Онтон уже хынньанаан атын туохха көһөҕүн. Тоҕо артыыһыҥ үс эрэ дублю үчүгэйдик оҥоруон сөп, онтон вниманиета ыһыллан алар болҕомтото. Тыа олоҕо хаһыат ыыппыт лотереятын супер бирииһин 5 миллион солкуобайы сүүйдэ. Дьулус Иванов Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Биир саамай бэлиэ оруолунан Клавдийга буолар Дьулус оруола. Иван Тойтонов режиссердаах «Лотерея дьоллоох түгэн» диэн киинэтигэр. Онно Клавдий Афанасьев комедия жанрыгар бастакы холонуута буолар. Клавдий бэйэтэ бу киинэни эмиэ сценарийын эмиэ интэриэһиргээн, сөбүлээн диэбит курдук көмөлөһөргө былааннаммыта. Чэ, мин эйиэм барытынан көмөлөһүөм бу киинэ оҥоһулларыгар. Уонна даже туохха кини дэриэбинэтигэр Өктөмгө баран устубуппут. Киһи бөтүн хомуйбут, дьиэни кытта кэпсэппит. Сценарий оттон миэнэ этэ. Аа, бэйэм сценарийым этэ. Оттон хин бир эбиллиилэр ин көстөн кэлэн испиттэр. Уолаттар бэйэлэрэ эмиэ маннык тугу эрэ уһулуохха наада быһыылаах диэннэр эмиэ маннык туохха сценарий упсы тугугар диалогтарыгар даже көмөлөһөллөр тоҕо диэн мин кинилэргэ свободу действий биэрэр этим һэ бу хайдах оонньуургутун хайдах маны эһи бэҕэ представи гынаҕыты геройгут хайдах туох диэн хэбин этиэн сэбин этэй диэн ону кинилэр бэйэлэрэ таһаараллар этэ геройдарын сами создавали свое героя Онтон бу биир орон бар дии. Онтон биир орон буолбакка да, хос ороноҕо тураарыгымы кыты. Онтон биһиги иккибит дии. Хайдах иккигит? Онтон бу Лотерея киинэҕэ төһө уустуктааҕын, хайдах уһуллубутун туһунан Клавдий бэйэтэ бу курдук үллэстэр. Таһаама ити ыарахан съемка буоллаҕына Иван Дайтоновка баар этэ. Кини буоллаҕына туга хаама интэриэһинэйэ буоллун буолбатын где-то 10-15 курдук тугу оҥорор дублю. Например, биир сценкаҥ табыллар буоллаа дии. Һуох закрепим дии-дии оннук устан артыыстарын сылатаҥ ээ. Съемкаҕа кэллэхпитинэ Клавдия мин биир ровно түөрт чааска диэтэхпинэ түөрт чааска кэлэн турар буолар массыынатынан. Уонна дьэ иккиэн чэ давай хаҕылаатыбыт диибит. Билэҕин оролгун? Билэбин, билэбин диир. Онтон билэбин, билэбин диирин үрдүнэн биһин бир дубль бөҕөтө оҥоробут. Хин бир ол кини билэбин, билэбин. Хасырай, Клавдий маннык буолар, маннык буолар диир. Онно хин бир үчүгэй баайдык оҥорон таһаарар кини. Хин бир, хин бир иккиэн ону миигин эмиэ өйдүүр этэ. Ону мин дубль бөҕөтө дубль оҥору. Кини эмиэ бу хин бир үчүгэйдик хатаныахтаах. Маннык үчүгэй буолар диэн хин бир дубльлары тулуйан оонньуур этэ. Доктора, а там жестко дерна. А так ничего было. Да, полицейскийдер иһилер было. Полиция барак кухкана. Отдел гыджактара, каяктара, айга сылайдым мен. Аю, ая-я. Тече холобур эйиэхэ сценарий биэрэллэр диэбиттэ. Онуйан иһин биир Хайдах да киинэ буоллун иһин биир маннык уһуллабын диир былаан да. Мин хайдах да киинэ буолбатах. Тоҕо эттэххэ, сорох режиссердартан эмиэ предложение киирээччи, ону сороҕор аккаастыыгын. Түксэ аккааска бараан тоҕо эттэххэ, это не мое амплуа диэн тема. Например, ханнык эмит маньяк иин оруолун, например, кыайан оонньообоппун тоҕо эттэххэ, хаха өйдөбүлүгэр бу киһи маннык эбит диэн өйдүөхтэрин сөп. Билиҥҥи кэмҥэ саха киинэтэ сылтан сыл аайы сайдан кэҥээн иһэр. Араас фестивалларга тас дойдуларга тахсан биллэн эрэр. Биһиги геройбут Клавдий Афанасьев өссө үрдүккэ тахсыаҕын анал үөрэҕэ суоҕа хааччахтыыра буолуо дуо? Үөрэҕэ суох атыннык эттэххэ, самодеятельнай олохтоох артыыстар эбэтэр анал артыыс үөрэҕэ наадалааҕын билээрибит итинник мөккүөрдээх ыйытыыга эппиэт ыллыбыт. Ытык, по идее, бэ киһититтэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Эн хаста үрдүк үөрэхтээх буол, тугу да иһитиспэт буоллаххына, сүрэҕэлдьиир буоллаххына, куттанар буоллаххына, тугу да иһитиспэххин. Эчэ хассыҥ. Ити завтра мэн диэн дьоннор бааллар эчи хассын. Хытанары эчи хассын оҥоруллу. Эчи хаһан эбит кэнники оҥоруллу. Хотя билигин ылаҥын түлүппүөннээҥин запросто ол дьыалаҕын оҥоруоххун сөп, по идее. Ото именно үөрэхтээх диэн, по идее ити үөрэх диэн тугу да улаханы быһаарбат. То это айылҕаттан талаан, талаан наада, айылҕаттан айдарыы наада. Күүстээх өттүҥ буолуохтаах. Например, ити киинэҕэ уһулларга дуу, ну то любой видка күүстээх өттүгүнэн бардахха, другим там ловить нечего. Оннук батта. Мин, например, хаһан даҕаны туох атыыһыт дуу, туохтуу иһин биир кыайан буолбаппын, тоҕо диэтэххэ, это не моя сильная сторона. Профессиональный актертан уонна боростуой киһини кытта оонньуур олус атын дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, профессиональный актерга туох оҕус. Кини ыныртык сценарийынан хайыыр. Баарын эмиэ эппитим курдук, били сценарийга ыныртык профессиональный актер көрөр, бу маннык хайыахтаахпын. Онто бу боростуой киһиэхэ улаханнык бэйэтэ дьиннээхтик оонньуу сылдьар. Бэйэтин олоҕунан оонньуу сылдьар киһи курдук. Кини наһаа маннык туохха рамка киллэрбэккин. Онтуката үчүгэй баайа. Бэйэтэ маннык свободе действия, свободе слова. Онно живой, живой баайтык оонньуур. Кини үөрэхтээх артыыстары кытта элбэхтэ алтыспыта, элбэхтэ киинэлэргэ уһуллубута. Ол иһиттэн мин санаабар ол уһуллубут туоҕа син биир ол кинилэри кытта уһулла сылдьан элбэхтэ көрөн истэн, ол кинилэр эйгэлэригэр же киирэн, кинилэри кытта элбэхтэ сылдьан киинэ, киинэ диэҥҥэ өссө киирэн биэрбитэ буолуо дии саныыбын уонна көрүүтэ-истиитэ ол үөрэхтээх дьону кытта уһуллан көрүүтэ-истиитэ элбээбитэ буолуо дии саныыбын. Кини үксүн профессиональнай оператордарга уһуллубута. Ол иһиттэн ол онно игин да сылдьан кини бэйэтин көрүүтүн истиитин уларыппыта буолуо дии саныыбын. Кини элбэх опыта опыты ылбыта буолуо дии саныыбын. Элбэх киинэҕэ уһуллан ол иһиттэн билигин бу кэнники даҕаны бириэмэҕэ онно-манна уһулларыгар киниэхэ чэпчэкитик бэриллэрэ буолуо дии саныыбын. Хас да киинэ кэнниттэн Клавдий киинэ эйгэтин ымпыгын-чымпыгын билэн аны бэйэтэ киинэ туруорааччы режиссер оруолугар боруобаланар. Ол курдук 2012 сыллаахха «Дело номер 12» диэн бэйэтин сценарийыгар олохтоох артыыстары түмэн киинэ устан саҕалыыр. Маннааҕы УВД-ны управление отдела внутренних дел кытта киинэ устубуппут дело номер 12 оперативниктар тустарынан. Онно Федя помощник режиссера буолбут, да, уонна оператордаабыта. Үс август ый быһа устубуппут, то это хаһан туохтар артистар бу куораттан тахсаллара, транспортировкалара хайаабакка, хороҕор погода артах иин түһэригэр, хороҕор мин занятый буолан лааччыкпын. Оннук. Ну, кимнээх оонньообуттар онно? Онно Григорий Григорьев оонньообута. Ити олус талааннаах уол суорума соһумардык суорума уһуллан аалан оччотооҕу курдук. Так, уонна уулааҕантан уулааҕан олохтоохторо оонньообуттара. Онно буоллаҕына олох үчүгэйдик оонньуур айылҕаттан оннук талааннаах киһини булан ылбытым. Сергей диэн икки киинэ икки киинэбэр уһуллубута. Аха. Света Бугаева уһуллубута, ити ырыаһыт кыыс манна Хаҥалас улууһугар Евгений Прокопьевтаах кытта элбэхтэ кэлэн ыллаабыта буолуо. Ити хомусчуттарын кытта. Атырдьах ыйыгар бастакы киинэҕэ уһуллааһыҥҥа эрийэн баран уһуллуоххун баҕараҕын дуу киинэҕэ диэбитигэр сөбүлэспитим аһа бастакы киинэбитигэр сөбүлэспитим. Оттон онно кыракый туох оруолугар оонньообутум. Онно буоллаҕына дело номер 12-ка мин участковай көссүүтүн оонньообутум. Ай ол онно дэриэбинэҕэ уһуллубута Хаҥалас дэриэбинэтигэр. Бэйэм оннук участковый көсүү олохпор буолбатаҕым гынан баран просто атын киһи маны хаҕыгар представи гынаммын онно киирэммин оттон оннук образка киирбитим. Сначала чай попьем? Ты моя единственная дочь, что такое вытворяешь? Бу киинэ DVD диискэннээн тиражтанан тахсар уонна көрөөччү сыанатын ылар. Ити кэннэ эмиэ бэйэтин сценарийынан «Саргылаан» диэн семейный драма жанрдаах киинэ устар. Бу икки киинэлэригэр Клавдий биир эдэр талааннаах артыыс кыыһы ыҥыран оонньотор. Ола билбэппин. Тоҕо кэлэ олох манна кэлиҥэ вообще. Олоххо арааһынай буолар түгэннэри көрдөрө сатааһын туһунан киинэтэ. Ол онно Саргылаан икки оҕолоох уонна ойоҕо өлбүт вдовец диэн курдук буолар. Онтон мин арахсыбыт чүөчэбин уонна иккиэн көрсөммүт ыал буола сатыыбыт диэн курдук киинэ буолар ис хоһооно. Оннук син биир билиҥҥи олоххо барытыгар баар дии саныыбын син биир билигин оннооҕо буолу арахсыы кырдьык наһаа элбэх буолбут. Ону ол ону көрдөрө сатааһын, олох атын түгэнин көрдөрө сатааһын буолбута ол киинэҕэ. Но оттон бүтэһигэр оттон син биир барыта кэлэннэн бүтэр диэххэ иһин. Тоска батта манна дэриэбинэҕэ. Тоска да. Слайдам эмин мантан. Миигин хоҥотохту хааларагын аачтын. Икки олоҥта. Хатыр доҕор буолуоххун. Ыпаппын мин эни. Клавдий билигин олоҕун сүрүн дьарыгынан уруу аймах түстүүр дьоро киэһэлэри, үбүлүөйдэри ыытар тамада буолар. This is that original. This has no identical. You can't hack my digital. Future aboriginal. Get up off my genitals. I stay on that pinnacle. Kill you with my lyricals. Call me verbal criminal. Send you to that clinical. Subscribe you some chemicals. Audio and visual. Can't see me. Invisible. Хочу төлүүбүт. Үс тыһыынча ол кэмҥэ ол үс тыһыынча нуруклаан хочу буолла диэбэт да. Тамадалаа диэн. Ону мин үс хайдах мен хаһада тамадалаабатаҕым то миин тамада оҥостаатыгыты диэппин. Во-первых, үчүгэйдик хаҥараан, нууччалыы халы үчүгэйдик хаҥараан ырыалдыыгын уонна приятнай баа куоластааххын диэбит. Ол биир биир иннинэ ол туох буолла туох буолбут сандалыга биэһэн саас үһүс школа физкультуратын учууталын киэнэ Николай киэнэ. Ну, учебайтык ыппытым. Ага, народу понравилось, онно бэйэм эмиэ астыннаахым аҕайд. Ол кэнниттэн аргыый аҕайтык тамадалаан, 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 уопут ылан, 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 ылан бэйэм туспа суоллаах тамада буолар буоллаан. Билигин республика уон тарбахха баттанар. Клавдий дьоро киэһэлэри ыытарыгар артыыс идэтэ улахан оруолу ыларын бэлиэтээн этэр. Бырааһынньыкка иһин биир туох музыкальное поздравление ырыанныгар хороҕор миниатюрагын көрдөрөҕүн. Актерское мастерство хайааҥҥын. Аха, ол счетугар талааҥын сайыннарар буолла. Бииргэ турбаккын. Муус Хайа рестораныгар кэпсэтии сытыытык бара турар. Икки өттүттэн ыйытыылар элбэхтэр. Ол булана дьоннор, мне кажется, туох шести кэлиэхтэрэ дии Дьэ ити курдук кэпсэтии бүттэ, дуогабар толорунна, илии тутустулар, биир уруу киэһэтэ эмиэ түстэнэр буолла. Дьэ бу заказчиктарбын кытта кэпсэттим. Еще баты барытын былааннаатыбыт, сценарийбытын толкуйдаатыбыт уонна уон алтыска кэлэн манна дьэ Клавдийга баҕарыам этэ бу маннык сылдьарын бу хаһан даҕаны ыһыктыбакка эрэ өссө талаанын сайыннаран, өссө элбэх киинэлэргэ уһуллаан тамадалыыр сыбаайбаларга гин ону ити элбэх ыалы холбууругар Чэ онон Клавдийга баҕа санаабын этиэм этэ өссө элбэх оруоллары, өссө элбэх киинэҕэ эйигин ыҥыра турдуннар. Онно курутун бэйэн үчүгэй санааҕын, үчүгэй позитивнай настроениеҕын дьоҥҥо билэхтии турарын эбитэ буоллар. Ити курдук түмүктээн эттэххэ, бүгүҥҥү биһиги геройбут Клавдий Афанасьев артыыс, ырыаһыт, тамада быһыытынан биллэр биир энтузиаст киһи. баарыттан биһиги бары диэн үөрэбит, сэргиибит. Кэлэр кэм инникигэ өссө да элбэх бараммат оруоллары оонньоон, режиссер быһыытынан киинэлэри уһулан көрдөрүө диэн бары бигэ эрэнэ кэтэһэ хаалабыт. Например, бэйэлэрин була илик дьоннор эҥин араас туохха холоноллор холонон бэйэлэрин булаллара эбитэ буоллар диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ киһи бэйэтин булбакка эрэй бөҕөтүн көрөр. Вот. Уонна хаха киинэтэ мировой уровеньҥа таххан үчүгэйдик хайда турар эбитэ буоллар диэн этиэхпин баҕарабын.